berkati sian Tuhan do. Jadi permusik asal langsung mak baik mah hobar na musik tu sih mulai teh. Siap mas Mandokon. Dema Oppo Angel baru berubah. Itu hamba dia mau pasu-pasu kejang nomor. Dah mau permusik nami bak kamu menang bar tu sih. Dia mamuse kakak Diana Ulos torop ba tangyang tama ture bata amat tanah mertua lam di pasu-pasu mahita 7 luanon bosongoni masih doon nami pasal itu ko ba musik dia mamuse Mak Gesi ma di Tuhan mau lihat ma nang dihita saruna terlalu mobi di nemburu nami ba isok kami pasaton ulos sigajang rabu ulos sigajang umur mod di neboruku ba di ulah to sadaro tah mau lihat ma Tuhan hipas hita 7 luanon butima musik masuk mamuse J baru stop pul mangalak baru Manalo tarlumo ima dilay doho di ibotokku di basat tikyon ba songon hata ni situa-tua masih dohonokku pirma pokki bahul pacalongan pirma to di musaluna tu hatta matoktong na mga ramo hita butima masuk mamuse Pak Jio Boru Marbun Pak Jio Boru Marbun Gede Gabi matutu jala horas di ulau sadarion ima narak mangulau kita batu disulang jadi son amang boru na boru roro kami sian hula-hula muna song napasaton ulos nagadjang sitorok labu unang berkamu nilian ni uloson ba pakorhon nama berkamu asa dohono masong hatan is dua nama dok pirma poki baul persalongan pirma tong to dimu amang buru doton na buru juru matong pasamutan jadi par musik nami asa ulos kami do tu amang buru nami ulos sigadjang sitorok labu musik masuk mamuse Bapak Nori hadulin nanya Pak Nori ma sidohonon nami mesita badua ma parlinggoman ni siboro debataro na martua suruh na maita di parorot utima musik